мэндэшэлжэ байнабди. Арадай дуунууд хүнэй ажабайдалай таһаршагүй нэгэ хубинь. Хэзээ нэгэ урда сагта хүн гүнзэгы мэдэрэл, сэсэн бодолоо уран гоёор найруулжа, дуу зохёоһон байдаг. Тиигэжэ тэрэ дууниинь олоной дунда таража, дамжан хубилһаар арадай дуун болоһон гэхэ. Түүхын гүнһөө дамжан ерэһэн арадаймнай дуунууд ямаршье һайхан даа. Дуун бүхэмнай өөрын нюуртай, өөр онсо уянгатай, маягтай, уран һайхан үгэнүүдтэй, гүнзэгы сэсэн удхатай. Арадай уран бэлигэй улас түрын түб «Буряад арадай дуунууд» гэһэн нэрэтэй ехэ проект бэелүүлжэ байна. Түбэй ажалшад «Алтаргана» нааданда хабаадаһан дуушадһаа, мүн тиихэдэ Буряадайнгаа хүдөө нютагуудаар экспедицидэ гаража, арад зонһоо бэшэжэ абаад, мүн тиихэдэ Шэнэхээн нютагай дуушан зонһоо нилээд олон дуунуудые буулгабарилаад, электронно баазада оруулаа. Энэ баялигаа эмхилжэ, тайлбарилжа, үгэнүүдтэйнь, нотонуудтайнь хэблэжэ, дискэнүүд дээрэ буулгажа, олоной дунда нэбтэрүүлхэ гэһэн ажал ябуулжа байна. Энэ ажал «Буряад хэлэ сахин хүгжөөхэ» гэһэн уласай программын хэмжээндэ Буряадай соёлой яаманай һомолһон мүнгэнэй ашаар бүтээгдэнэ. «Буряад арадай дуунууд» гэһэн электронно баазатай тус түбэй сайт дээрэ танилсаха аргатайт гэжэ та бүгэдэндөө дуулганабди. Мүн тиихэдэ та бүгэдэндөө дуулгаха мэдээсэлнай, баяртай мэдээсэлнай гэхэдэ, 2019 ондо Арадай уран бэлигэй улас түрын түб байгуулагдаһаар 90 жэлэйнгээ ойн баярые угтажа байна. Тиигэжэ энэ тоглолтомнайшье мүн лэ 90 жэлэйнь ойн баярта зорюулагдана. Энэ үдэшэ буряад арадай дуунууд, арадаймнай жэнхэни һайхан дуунууд зэдэлжэ, зүрхэ сэдьхэлдэмнай аргагүй ехэ һайнаар хүрэжэ, сэсэг задлан ургуулха гэжэ бидэ этигэл дүүрэн байнабди. Мүнөө тайзан дээрэмнай арадай дуу суглуулагша, бэлигтэй дуушан Валентина Дамбуева-Николаевагай байгуулһан, уласаймнай мэдээжэ арадай аман зохёолой «Уряал» бүлгэмэй дуушад гаража ерээд байна. Халуун альга ташалгаараа угтажа абая. Та бүгэдэнэй анхаралда «Амаршалгын дуун». Арадай аман зохёолой «Уряал» бүлгэм, хүтэлбэрилэгшэнь Аюша Ринчинов. Сегодня всем участникам концерта Республиканский центр народного творчества и Надежда Галсановна Дансаронова, заслуженный работник культуры Бурятии, России и Монголии, лауреат премии правительства Российской Федерации, председатель Союза деятелей народного творчества, вручают памятные подарки. Именно Надежда Галсановна впервые в 2016 году выступила инициатором и организатором первого проекта «Арадай алтан абдарһаа абтаһан дуунууд». Давайте поаплодируем. Буряад арадай дуунуудай нэгэ ехэ хубинь — магтаалнууд. Нютаг бүхэндэ бурхан багшада, бурхад сахюусадта, дасан дугангуудта шүтэн мүргэжэ, ухаан сэдьхэлээ бисалгажа түрүүлһэн магтаалнууд бии. Гарагты. Мүнөө та бүгэдэнэй анхаралда тайзан дээрэмнай гаража, бурханай магтаал гүйсэдхэхэ арадай аман зохёолой «Наян Наваа» бүлгэм. Альгаа ташая. Арадай аман зохёолой «Наян Наваа» бүлгэмэй хүтэлбэрилэгшэ, алдар суута дуушан Анандын Айлтагүйн Нумаа багша. Арадай аман зохёолой «Наян Наваа» бүлгэм. Халуунаар альгаа ташажа баяр хүргэе. Зэ, хүндэтэ нүхэд, та бүгэдэнэй һонорто «Дасангын орон сайхан байна даа» гэһэн һайхан дуун зэдэлхэнь. Тайзан дээрэ мэдээсэгшэ, информант өөрөө Доржиева Вера, Бэшүүрэй аймагай арадай аман зохёолой «Жаргал» бүлгэмэй гол дуушан. Хүтэлбэрилэгшэнь Бэлигтэ Жигжитов. За, үшөө халуунаар альгаа ташая. Аяар холын Бэшүүр нютагһаа манай тоглолтодо зорижо ерэһэн Вера Доржиева. Сейчас, дорогие друзья, я хочу пригласить на сцену людей, которые совместно с Республиканским центром народного творчества внесли неоценимый вклад в создание электронной базы бурятских народных песен. Это Жамбалова Цыцыгма Гынденовна, доктор исторических наук, доцент, научный сотрудник Института монголоведения, буддологии и тибетологии Сибирского отделения Российской академии наук. Также я приглашаю Ларису Батоевну Бадмаеву, доктора филологических наук, научного сотрудника Института монголоведения, буддологии и тибетологии Сибирского отделения Российской академии наук. На сцену приглашается Попова Наталья Рабдановна, музыковед, заведующая детской школой искусств имени Баку Емпилова при колледже искусств имени Петра Ильича Чайковского. Благодарность Республиканского центра народного творчества вручает художественный руководитель Республиканского центра народного творчества, заслуженная артистка Республики Бурятия Мыдыгма Доржиева. Хүндэтэ нүхэдүүд, здравствуйте, дорогие друзья. Мне очень жаль, конечно, что я не могу сказать по-бурятски, хотя в жизни я говорю, но выступить на бурятском языке не умею пока. Я хочу сказать, что Республиканский центр народного творчества, его сотрудники провели огромную работу по сбору материалов для того, чтобы сегодня мы здесь собрались и слушали наше народное бурятское культурное нематериальное наследие. Эта работа не могла бы состояться без вашей помощи, потому что эти песни записаны от людей, от бурятского народа, от знатоков. И электронная база будет способствовать тому, что она, как эстафетная палочка, будет передавать эти знания другим молодым поколениям. Это будет способствовать тому, что наш бурятский язык, бурятская культура, бурятское песенное творчество сохранятся ещё многие-многие годы и века. Я, как этнограф, хочу сказать, что нам всегда помогают люди. Мы собираем материалы, потом их публикуем. И вот такую же работу проделал Республиканский центр народного творчества. Вообще культурное наследие сохраняют во всём мире с середины 20 века. В России этот процесс идёт с конца 20 века, и ЮНЕСКО определило такой термин, как нематериальное культурное наследство. Это то, что нельзя потрогать руками. Оно находится в наших сердцах, душах, и оно способствует сохранению традиционной культуры народа. И вот такую огромную работу мы все вместе с вами провели. Ещё два слова хочу сказать, что народные песни собирают очень давно. Собирают просто любители фольклора, собирали наши научные сотрудники, наше старшее поколение, это Дашинима Санжиевич Дугаров, это Тулоханов, они доктора наук. И, конечно, на этой базе, но вы знаете, что записывались очень много лет, записывался бурятский эпос «Гэсэр». И вот мы все находимся в этом процессе, таком процессе, который мог бы сохранить наше культурное наследие нашим потомкам и сохранить бурятский язык. Спасибо вам всем. Амар сайн, хүндэтэ нүхэд. Энэ Буряад Уласай уран һайхан бэлигэй түбэй ажалтаниие 90 жэлэй ойн баяраар халуунаар амаршалаад, хэжэ байһан ажалдань үндэр амжалта, ута наһа, удаан жаргал хүсэе. Тиигээд энэ түбэй ажалтан аргагүй ехэ ажал хээ. Тиигээд бүхы Буряадай аймагаар ябажа, эдэ буряад дуунуудые суглуулжа, иимэ һайхан «Алтан абдарһаа абтаһан дуунууд» гэжэ тоглолто эмхидхэжэ байһандань ехэ баярые хүргөөд. Тиигээд энэ тоглолто, эдэ манай буряад арадай дуунууд хадаа ургажа байһан улаан бургааһан шэнги залуушуулымнай буряад хэлэтэйгээр хүмүүжүүлгэдэ ехэ нүлөө оруулна гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд үшөө дахин бүхы артистнуудта, энэ тоглолтодо хабаадаһан, баярые хүргөөд, иигээд сэдьхэлдэмнай сэсэг бадараажа байһандань аргагүй ехээр баярые хүргэнэб. Вы знаете, я наберусь смелости и от лица будущих поколений хочу выразить огромную благодарность легендарной женщине, дочери бурятского народа, Надежде Галсановне Дансароновой за такую замечательную идею создать такую электронную базу, то есть в таком цифровом формате наши бурятские песни сохранятся на века и даже на тысячелетия. Большое вам спасибо. И вам, конечно, огромное спасибо за ваш труд, за помощь неоценимую, которую вы сделали для нашего центра в сохранении, в структуризации наших песен. Спасибо вам. За, альгаа ташая. Буряад Уласай арадай уран бэлигэй улас түрын түбэй зүгһөө хүндэтэ манай Буряад ороноймнай мэдээжэ эрдэмтэдтэ баярай бэшэгүүд, бэлэгүүд барюулагдажа байна. Харин мүнөө тайзан дээрэмнай Намина Рампилова, 2019 оной можонууд хоорондын «Баатар дангина» урилдаанай эдир дангинын гран-придэ хүртэгшэ, Хяагтын аймаг. Хүтэлбэрилэгшэнь Евгения Рампилова. Та бүгэдэнэй анхаралда буряад арадай дуун «Алтаргана». Намина Рампилова, альга ташая үшөө халуунаар. Намина. Намина Рампилова. Наминамнай үшөө дүршэлтэй зүжэгшэн дуушан болоод байна. Һаял энэ тайзан дээрэ түрүүшынгээ алхамуудые хэжэ байна ха юм даа. Тиимэһээ энэ басагандаа үшөө үндэр ехэ амжалтануудые хүсөөд, альгаа ташаад, тайзанһаа буулгая. Гайхамшагта, энэ һайхан дуунай нэрээр нэрлэгдэһэн «Алтаргана» ехэ наадан анха түрүүн буряад арадай дуу гүйсэдхэгшэдэй наадан гэжэ зохёон байгуулагдаһан түүхэтэй ха юм даа. «Алтаргана» нааданай ашаар арадаймнай дуунуудай абдар нилээдгүй баяжаа гэжэ тэмдэглэлтэй. Буряад арадай дуунуудые сахин һэргээхэ хэрэгтэ улас хоорондын хэмжээндэ болодог «Алтаргана» наадан аргагүй ехэ аша габьяатай. Тиигэжэ мүнөө та бүгэдэнэй анхаралда 2018 ондо «Алтаргана» нааданда лауреат болоһон Мухар-Шэбэрэй аймагай түлөөлэгшэ Николай Дамбиев «Уянгалдаг хүхымнай хаанахана юм» гэһэн һайхан дуугаа гүйсэдхэхэнь. Тайзан дээрэмнай арадай аман зохёолой бүлгэм «Баян Сүмбэр» уригдана. Улас хоорондын «Алтаргана» 2018 ондо Хэжэнгын аймагаа түлөөлжэ, лауреадай нэрэ зэргэдэ хүртэһэн энэ бүлгэмэй хүтэлбэрилэгшэ Дугарма Жамсаранова. Буряад арадай дуун «Унажал ябаһан моримни». Буряад арадай дуун «Түхэреэлжэ шабаһан тогоомнай». Арадай аман зохёолой «Баян Цүмбэр» бүлгэм, Хэжэнгын аймаг. Тайзан дээрэ «Алтаргана 2018» гэһэн улас хоорондын наадамай лауреат Туяна Банзаракцаева. Буряад арадай дуун «Ала гэреэн булжамуур». Туяна Банзаракцаева, Захааминай аймаг. Харин мүнөө тайзан дээрэмнай мүн лэ Захааминай аймагай түлөөлэгшэ, улас хоорондын «Алтаргана 2018» гэһэн нааданай лауреат Светлана Тунжинова гарахань. Буряад арадай дуун «Урасхамал Зэдынгээ үертэ». Светлана Тунжинова, халуунаар альга ташая. Мүн лэ иимэл халуун альга ташалгаяа манай хүгжэмшэдтэ бэлэглэгты. Лимбэ дээрэ Гомбо Бадмаев наадажа, бидэниие баясуулжа байна. Морин хуурайнгаа дэлһэн хүбшэргэй дээрэ бидэ бүгэдэниие баясуулжа байһан Мүнхэ-Болор. Эрдэм Биликтуев. Эрдэм Дымбрылов. Ну а сейчас, дорогие друзья, на сцене заслуженный коллектив Российской Федерации, образцовый ансамбль народного танца «Большамур». Художественный руководитель, заслуженный работник культуры Республики Бурятия, Российской Федерации, лауреат премии Министерства культуры Российской Федерации «Душа России» Людмила Овчинникова, педагог-репетитор Алексей Цыремпилов. «Ёохор наадан». Арадай хатарай жэшээтэ «Булжамуур» гэһэн бүлгэмэй эгээл бага ангиин хатаршад. Бидэнэй нюдэ баясуулба, аргагүй гоёор хатарба гээшэ ааб даа, альга ташая даа. Эдисшүүл даа. Арадаймнай дуунууд буряадаймнай түүхэтэй нягта холбоотой гэжэ мэдээжэ. Мүнөө танай анхаралда Хитад Уласай Шэнэхээн нютагһаа гарбалтай дуушан Дамдинай Дарима багша. Альга ташалгаараа угтая. Дарима багша арадай аман зохёолой «Наян Наваа» бүлгэмэй гол дуушан юм. Мүнөө та бүгэдэнэй анхаралда «Хүлэн буйрын амгалан» гэжэ дуу гүйсэдхэхэнь. Зэ, хүндэтэ нүхэд, мүнөө тайзан дээрэмнай мүн лэ арадай аман зохёолой «Наян Наваа» бүлгэмэй гол дуушан Бутидэй Номин, хүтэлбэрилэгшэнь Анандын Айлтагүйн Нумаа багша. Буряад арадай дуун «Харгытай үндэр». Тайзан дээрэмнай Буряадай гүрэнэй үндэһэнэй дуу хатарай «Байгал» театрай гол дуушан Бутидэй Дондок-Сэрэн. Хүндэтэ Дондок-Сэрэн дуушан та бүгэдэнэй анхаралда буряад арадай «Моримни» гэһэн дуу гүйсэдхэбэ. Баяр хүргэе. Харин мүнөө та бүгэдэнэй анхаралда дахяад тайзан дээрэмнай арадай аман зохёолой «Наян Наваа» бүлгэм, хүтэлбэрилэгшэнь Анандын Айлтагүйн Нума. За, халуунаар альгаа ташая. Манай Шэнэхээн нютагһаа гарбалтай аха дүүнэр энэ һайхан дуугаа бидэ бүгэдэндэ бэлэглэбэ ха юм даа. Ерэнхыдөө 1990-ээд онһоо хойшо манай Буряад орон руу уг нютагаа бусажа ерэһэн Шэнэхээнэймнай аха дүүнэр имагтал эдэ зоной ашаар буряад арадаймнай дуунууд манай энэ нютагта шэнэ амисхаал абан һэргэжэ эхилээ ха юм даа. Хэлэ яряагаа хүртэрөө, хубсаһа хунараа хүртэрөө, жэнхэни соёлоо эгээл эдэ зомнай абажа, хадагалжа, наринаар сахижа ябаһан габьяатай зон ха юм даа. Тиимэһээ эдэ зондоо халуун альга ташалгаа бэлэглэе. В скором будущем Республиканский центр народного творчества планирует осуществить переиздание уникального сборника бурят-монгольских песен. Этот сборник был издан в 1935 году в Москве Буддой Башкуевым и стал в настоящее время библиографической редкостью. В этом издании представлены песни, собранные в конце 20-х, начале 30-х годов прошлого века в совместных экспедициях этнографов Москвы и из Центрального дома художественной самодеятельности имени Поленова и их бурятских коллег в Кижингинском, Хоринском, Еравнинском и других районах Бурят-Монгольской АССР. И от имени Республиканского центра народного творчества выражаем огромную благодарность за помощь и содействие в издании этого сборника Башкуеву Юрию Буддичу, доктору технических наук, профессору Института физического материаловедения, сына автора Будды Башкуева. Также благодарим Адвокатова Виктора Рабдановича, кандидата физико-математических наук, профессора Института физического материаловедения Сибирского отделения Российской академии наук, заслуженного деятеля наук Республики Бурятия. Выражается благодарность Цыренову Бавасан Доржиевичу, доктору филологических наук, старшему научному сотруднику Института монголоведения, буддологии и тибетологии Сибирского отделения Российской академии наук. Зэ, тайзан дээрэмнай арадай аман зохёолой «Ольхон» бүлгэм гараад байна. Байгалаа тойрожо һууһан бүгэдэ буряад зоноймнай географическа түб болодог нангин газар Ойхон арал тоонтотой. Эдэ зомнай Ойхони буряадайнгаа онсо аялга дуутай, онсо маягтай дуугаа хангюурдахыень хужарлан шагнаял даа. «Яргалтай Юмаала» гэһэн һайхан дуун та бүгэдэнэй анхаралда зэдэлхэнь. Арадай аман зохёолой «Ольхон» бүлгэм, хүтэлбэрилэгшэнь Гомбо Бадмаев. Буряад арадаймнай дуунууд бии болоһон газараараа хориин, сэлэнгын, хонгоодор, эхирэд, булгад буряадай гээд илгардаг юм. Тиибэшье бидэ, буряадууд, тоонто нютагаа, хайрата эжы абаяа, аха дүүнэрээ, үетэн нүхэдөө, хүлэг морёо магтажа, бүхы наһан соогоо дурсажа, хайрлажа ябадаг зон гээшэ аабзабди даа. Түрэл нютагаймнай хүгжэм дуун зүрхэ сэдьхэлыемнай уяруулжал байдаг эди шэдитэй. Зэдын аймагай арадай аман зохёолой «Сартуул» бүлгэм «Дэбэснэм» тайзан дээрэмнай гаража байна. Буряад уласаймнай нэрэтэй солотой бүлгэмүүдэй нэгэн эдэ үдэрнүүдтэ байгуулагдаһаар 50 жэлэйнгээ ойн баяр угтажа байна. Арадай аман зохёолой «Дэбэснэм бүлгэм» бэлэгээ абагты. Хүтэлбэрилэгшэнь Галина Раднаева. «Ара хангай даа бэлшээритэй» гэһэн һайхан дуугаа зэдэлүүлбэ. «Буряад арадай дуунууд» гэһэн электронно баазада ороһон дуунуудые эдир жаахан залуу һүрэг басагад хүбүүдэймнай дуулажа ябахадань урматай. Иигэжэ элинсэг хулинсагуудаймнай дуунууд орхигдонгүй, алишье сагта үеһөө үедэ дамжан ябахань һайшаалтай. Танай анхаралда эдир дуушан Камилла Ванчикова. Камилла можонууд хоорондын «Баатар дангина 2019» гэһэн урилдаанай лауреат, Зэдын аймагһаа манай тоглолтодо хүрэжэ ерээ. Халуун альга ташалгаараа угтажа абая. Буряад арадай дуун «Хадын орой дээрэ». Камилла Ванчикова. Камилла Ванчикова, хүтэлбэрилэгшэнь Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэн Дарима Доржиева. Харин мүнөө тайзан дээрэмнай оюутадай «Жэргэмэл» бүлгэм, хүтэлбэрилэгшэнь Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Жаргалма Цынгуева. Чайковскиин нэрэмжэтэ урлалай колледжын оюутад. Буряад арадай дуун «Алтан шара нарыень». Оюутадай «Жэргэмэл» бүлгэмдэ халуунаар альгаа ташая. Харин мүнөө тайзан дээрэмнай эстрадын дуунай улас хоорондын «Сагаан һара» урилдаанай лауреат, Яруунын аймагһаа хүрэжэ ерэһэн Арюна Нимаева. За, аяар холын Ярууна нютагһаа зорижо манай тоглолтодо хабаадаха гэжэ ерэһэн Арюна Нимаевада альгаа ташан байжа угтая. Буряад арадай дуун «Гургалдай». Арюна Нимаева. Харин мүнөө тайзан дээрэмнай арадай аман зохёолой «Тоонто» бүлгэм, гарахань хүтэлбэрилэгшэнь Бутит Долгорова. «Тоонто» бүлгэмнай хадаа Улаан-Үдэ хотын захиргаанай соёлой хорооной дэргэдэ зохёохы ажалаа ябуулжа байдаг мэдээжэ бүлгэм гээшэ. Халуунаар альгаа ташан байжа угтая. Буряад арадай дуун «Хадын модон». Арадай аман зохёолой «Тоонто» бүлгэмдэ Арадай уран бэлигэй улас түрын түбэй зүгһөө гарай бэлэг барюулагдажа байна. За, халуунаар үшөө, халуунаар альгаа ташая. Буряад араднай туйлажа гараһан түүхэтэй замдаа тоолжо баршагүй олон һайхан дуунуудые зохёогоо. Арадаймнай алтан абдарта ородог дуунууд түүрээлгын, магтаал солын, нэрьеэнэй, бэһэлигэй, ёһо гуримай, архиин гээд олон ондоо боложо илгардаг. Эдэ олон янзын дуунуудые тон һайнаар мэдэдэг хүнүүднай, алдар солото габьяата дуушаднай, хоморой һайхан хоолойтой аха захатамнай мүнөө манай алтан тайзан дээрэ гаража ерэхэнь. Эдэ зондо онсо халуун альга ташалгаа бэлэглэжэ угтаял даа. Зэ, тайзан дээрэмнай арадай аман зохёолой «Наран Гоохон» бүлгэмэй гол дуушан, Эрхүү можо Василий Миронов «Архиин дуу» та бүгэдэндөө гүйсэдхэхэнь. Хүсэнэй хадагалын долоной асанада хэмэдүү. Арадын хэрийн таламанай дуу, алирһан синагуугаар ургагаа һайдуу, асанта зорюулһан юрэлэнэй дуу, эсэгэһээ маланда дуулдаа һайдуу, баяр байна уу, яргал байхал дуу яас. Буряасашье урдадаг Хуудаһан голоной Байтаг нютагаа ногооруулдаг. Байтагаймнай баһанада баран бидэнэй һайгаар һургаһан. Араяар уугаад яахам нэмэдэ, асанда харахам хэрэгтэй даа яаш. Василий ахатамнай аяар 83 наһатай гэжэ та бүгэдэндөө тэмдэглэе. Иимэ үндэр наһатай болоод, тайзан дээрэ гаража, бидэ бултаниие иимэ һайхан хоолойгоороо баясуулжа ябана ха юм даа. Дахин дахин альгаа ташажа, ута наһа, удаан жаргал хүсэел даа. Харин мүнөө манай тайзан дээрэ улас хоорондын хэмжээндэ үнгэрдэг «Алтаргана» нааданда олон дахин лауреадай үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэһэн аяар холын аглаг үндэр Ахын аймагһаа манай тоглолтодо зорижо ерэһэн дуушан Бадма Габанов. «Хүрэгшэ үнеэнэйм үтэлхэдэ». Аяар холо аглаг үндэр Аха нютагай ажалша малша, адууша малша зоной зүгһөө та бүгэдэндөө амар мэндые хүргэхыем зүбшөөгыт. Мүнөө энэ танай урда байхада, энэ зал соо һууһан үндэр наһатай эжы абанарта зорюулжа нэгэ иимэ дуу бэлэг болгон барихам. Бурхантай, буянтай ябахатнай болтогой. Зэ, хүндэтэ нүхэд, иимэл халуун альга ташалгаараа Арадай аман зохёолой «Уряал» бүлгэмэй голдуушан Надежда Бадмаевае угтажа абагты. Буряад арадай дуун «Сүхэ гол». Хүрьһэтэ Алтан хаан дайлаха дэхэдүүр, хүндэлэн урдануудһаа Сүхэ голынь. Хүрэхэн алахан зуурахын хүлэгүүр жалагынада хүнэй ганса. Сэсэгтэй Алтан хаан дайлаха дэхэнүүр, сэнтирлэн урдануудаа Сүхэ голынь. Сэжэхэн алахан зуурахын сэнгүүл жалагынада хүнэй ганса. Набшатай Алтан хаан дайлаха дэхэнүүр, намжааран урдануудаа Сүхэ голынь. Найдамтай алахан зуурахын найгал жалагынада хүнэй ганса. Сэсэгтэй Алтан хаан дайлаха дэхэнүүр, сэнтирлэн урдануудаа Сүхэ голынь. Үлзы һайхан нютагтаа элүүр энхэ, үнэр баян һуухатнай болтогой. Зэ, иигээд мүнөө манай тайзан дээрэ үшөө нэгэ манай ахамад, арадай аман зохёолой «Уряал» бүлгэмэй гол дуушан Василий Дондоков ахатан гарахань. Үдэшын амар мэндэ. Би Түнхэнэй һууһанай баһал тэрэнээс ашангаа дуу дуулаха болоод байна. Эрьелдэжэл Василий Дондоков, альгаа ташая. Гол голой нохойн дуун ондоо гэжэ урданай буряад үгэ байдаг. Нэгэл дуун нютаг бүхэндэ ондоо маягаар, өөр өөрын онсоор дуулагдадаг гэжэ мэдээжэ. Мүнөөдэрэймнай тоглолтодо зэдэлһэн дуунууд буряадаймнай материальна бэшэ соёлой жасын бүридэлдэ орохо гэжэ тэмдэглэлтэй. Мүнөө та бүгэдэнэй анхаралда Имагтал 20-дохи зуун жэлэй 30-аад онуудаар зохёогдожо, арад зоной дунда дэлгэрһэн дуунууд зэдэлхэнь. Тэдэнэй нэгэн «Трактористын дуун». Тэрэниие арадай аман зохёолой «Жаргал» бүлгэмэй гол дуушан, Бэшүүрэй аймагһаа хүрэжэ ерэһэн Ольга Эрдынеевна Бурунова та бүгэдэндэ зорюулжа дуулахань. За, альгаа ташая. Ольга Эрдынеевна Бурунова. Энэ хүн хадаа манай Буряад Уласай уран бэлигэй улас түрын түбэй энэ үүсхэлээр үнгэрдэг экспедициин үедэ энэ хүнэй аргагүй олон дуунуудые эдэ зондо дуулгажа, бэшүүлһэн байна. Сээжэдээ олон һайхан дуунуудые хадагалжа ябадаг Ольга Эрдынеевнада дахин дахин альгаа ташажа баяр хүргэел даа. Арадаймнай дуунууд гээшэ саг сагта хубилжа, баһал ондо ондоо маягаар дуулагдадаг, ондоо боложол байдаг гэжэ тэмдэглэхэ шухала. Арадай аман зохёолой «Наран Гоохон» Ямагтал Эрхүү можын Баяндайн, Эхирэд, Булгадай аймагай буряадуудай дуу болон хатарай баялиг сахин хүгжөөжэ ябадаг мэдээжэ бүлгэмүүдэй нэгэн гээшэ. Мүнөө тайзан дээрэмнай гаража, та бүгэдэнэй анхаралда «Колхозой трактор» гэһэн арадай дуу. Гүйсэдхэхэнь, хүтэлбэрилэгшэнь «Наран Гоохон» бүлгэмэй Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Мария Ербахаева. За, та бүгэдэнэй анхаралда «Колхозой трактор» гэһэн дуун. За, «Наран Гоохон» ансамбльда баяр хүргэе, бэлэгээ барюулая. Халуунаар альгаа ташая. Эрхим хүндэтэ харагшад, эрхим хүндэтэ нүхэд, арадаймнай алтан абдарһаа абтаһан дуунууд гэһэн энэ һайхан тоглолто эмхидхэн байгуулһан, зохёоһон Буряад Уласаймнай арадай уран бэлигэй улас түрын түбэй зүгһөө энэ тайзан дээрэ гаража, абьяас бэлигээ та бүгэдэндэ зорюулһан бүхы дуушадта, арадай аман зохёолой бүлгэмүүдтэ, мүн тиихэдэ хүгжэм наадаһан манай хүгжэмшэдтэ Гомбо Бадмаев, Эрдэм Дымбрылов, Мүнхэ Болор гэгшэдтэ халуун гэгшын альга ташалгаараа баяр хүргэел даа гэжэ би уряалжа байнаб. Мүншье энэ тоглолто ерэжэ хараһан та бүгэдэндэ халуунаар альгаа ташажа, бэе бэедээ баяр хүргэе. Энэ һайхан найр наадамнай иигээд дүүрэбэ. Буряад Уласаймнай арадай уран бэлигэй түб байгша 2019 ондо байгуулагдаһаар 90 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэжэ байна гэжэ дахин дахин дуулганабди. Энэ ехэ, аргагүй ехэ, асар ехэ ажал ябуулжа байдаг энэ түбэй мэргэжэлтэдтэ, хүтэлбэрилэгшэдтэ дахин дахин альгаа ташажа, амаршалгаа хүргөөд, мүнөөдэрэйнгөө найр наада түгэсхэел даа. Дахин уулзатараа баяртай.